Tin Isun an hnenah, Kei hi kawng leh nunna chu ka nih. Tu pawh mi ring chu thi mah sela, a nung reng ang. Nung apiangin mi ring chu kumkhuain a thi lovang. Lalpan a thu kan chhiar te mal min sawmsak rawh se. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, he khawvel i din khan thil siam zawng zawng te chu thuin i siam a, lo awm rawh se i ti a, an lo awm mai a, thu a siam khawvel thil te hi chu an nih thu kan hmu. Mihring te erawh hi chu thu mai siam kan ni lo va. Vaivuta siam kan ni a. Chu vaivut chu mihring anga din a nih khan Pathianin nunna thaw thaw lutin mi nung kan lo ni ta a ni tih kan hmu a. Kan hman theihna tur nang min pui leh la. Mihring ngaihtuahna, harsatna, lunglenna, leh hrem ṭhin te pawh, nangmah hian a damna a ni tih hre reng a. Heng hunah te pawh hian Lalpa, nangmah bela, nangmah vuan tlat thei tur chein kan zavaiin min ṭanpui ang che. Lalpa Isua hmingin heng hi kan dil a che. Chhungkaw aiawh thusawi tur kan sawm ang a. Hun kan nei thui thovin kan hria a. Hetiang program avanga lo kal kan ni tih tur dang kan nei chuang lo va. Chhungkaw aiawh ding te pawh inthlahrung lo sela. Tunah hian inrin loh deuh leh inhmelhriat vak loh ka rawn ding deuh thut a. Pawh ni sela, a hmasa berin Lal Isua hmingin chibai ka buk a che u. Vawiin nia helai lo lengkhawm zawng zawng te kan lawm a, inchungah tunlai khawvelah hna kan tul em em vek a. Helai kan khawhar min hnem tura in lo kal khawm hi kan lawm em em a ni tih a hmasain kan sawi duh a.